Суббота. Сапша. Сапша. В субботу была хорошая погода. Асапша атшын амш бзийын. Асапша атшын амш бзийын. Куда мы поедем в эту субботу? Ари асапша хӏабацуш? Ари асапша хӏабацуш? Давайте поедем в горы в эту субботу. Ари асапша атшын ащхъаква рпны хӏшвщти. Ари асапша атшын ащхъаква рпны хӏшвщти. Воскресенье. Мтшаша. Мтшаша. Это воскресенье выдалось тёплым и солнечным. Ари амтшаша атшын пхагӏвын, амарагьи гӏапхун. Ари амтшаша атшын пхагӏвын, амарагьи гӏапхун. Каждое воскресенье мы гуляем по парку. Мтшаша пхьидза апарк апны тшхӏпхӏщитӏ. Мтшаша пхьидза апарк апны тшхӏпхӏщитӏ. Сходите на рынок в следующее воскресенье. Йгӏайуа амтшаша атшын абазар швца. Йгӏайуа амтшаша атшын абазар швца. Выходные. Тшпщара мшы. Тшпщара мшы. Впереди меня ждут выходные дни. Атшпщара мшква спырапӏ. Атшпщара мшква спырапӏ. Чем ты собираешься заняться на этих выходных? Арат атшпщара мшква рпны йучпушйа? Арат атшпщара мшква рпны йучпушйа? В ближайшие выходные отправляйся в гости к бабушке. Арат атшпщара мшква рпны уанду сасра улызца. Арат атшпщара мшква рпны уанду сасра улызца. Будни. Нхара мшы. Нхара мшы. За окном тёплые солнечные дни, но, как назло, попали они на будни. Амшква пхапӏ, амара гӏапхитӏ, ауаса ауат нхара мшыта йгӏаквшваз гвасрапӏ. Амшква пхапӏ, амара гӏапхитӏ, ауаса ауат нхара мшыта йгӏаквшваз гвасрапӏ. Ты готов к предстоящим тяжёлым будням? Йгӏаталуа анхара мшхӏахьаква урзыхӏазырума? Йгӏаталуа анхара мшхӏахьаква урзыхӏазырума? Вставай по будням рано утром. Анхара мшква рпны щымта щажьыта угӏагылла. Анхара мшква рпны щымта щажьыта угӏагылла. Праздник. Гвыргъьарамш. Гвыргъьарамш. В день большого праздника дом был полон гостями. Агвыргъьарамш атшын аунагӏва сасыла йыртшын. Агвыргъьарамш атшын аунагӏва сасыла йыртшын. Куда ты так принарядилась, как на праздник? Тшыбрыпшдзауа тшабадбгал гвыргъьарамшызша? Тшыбрыпшдзауа тшабадбгал гвыргъьарамшызша? Давайте устроим праздник в ауле. Швгӏай акыт апны гвыргъьарамш адыгӏгалпӏ. Швгӏай акыт апны гвыргъьарамш адыгӏгалпӏ.